Plage de Berck. Vaste étendue de sable mêlée de coquillages. Près du rivage, un homme assis sur un pliant dessine le ciel qui commence à s'assombrir. Silence profond. Quelques ronds concentriques troublent la surface des eaux. Les gouttes de pluie deviennent vite un déluge. L'artiste court, trempé jusqu'aux os. Des nuées d'orage roulent, masse sombre au-dessus du flot furieux. Le vent commence à siffler sous un ciel de plomb, strié de noir. L'eau bouillonne entre les bancs de sable peuplés de phoques. Sur la plage, un reste de château fort devient plus petit à chaque bourrasque. Énormité des vagues, plumées d'écume blanche jaillissant de la jetée. La pluie diminue, le temps s'éclaire, le vent reste violent. Tout est bouleversé. En surface, les vagues agitent les débris. Galettes de goudron, plaques de polystyrène, planches rabotées, sachets plastiques, bidons, bouteilles vides, foires aux détritus. Ces épaves échoueront sur la plage ou rejoindront au cœur de l'océan le nouveau continent fondé sur un socle d'ordures émergeant de l'eau. Les créatures marines opéreront le tri sélectif dans les éléments nutritifs. Nouveau maillon de la chaîne alimentaire, un recyclage écologique, un développement durable, accompagné par les cris des oiseaux marins, les âmes nomades des noyés venus du sud ou de l'Orient cheminent au-dessus des vagues septentrionales. Tout comme au commencement, l'esprit plane sur les eaux polluées. Le paradis occidental fantasmé demeure inabordable. QR code et cadenas au jardin d'Éden. Sylvia Plath prend des photos mouvantes. Un jeu du soleil avec les ombres. Elle absorbe les images, enregistre le flux splendide ou nostalgique de ses visions. Elle se sent paisible, hors du cadre, derrière son appareil photo. C'est elle qui définit le monde. Elle se déplace pour capturer le rempart des bouchots plantés sur la grève, sous le ciel de la côte d'Opale. Étonnantes formes enchevêtrées, noires et moussues. Seul mouvement, le sillage d'un bateau de pêche au loin, sur la mer grise et calme. L'étrave la fend comme une étoffe soyeuse. L'eau monte et baisse, comme le soleil et les bateaux, dans l'estuaire fangeux de Loti. Odeur de fucus en putréfaction. Fourche à fumier. Suivi par les goélands, un cheval traîne un tombereau d'algues. Un petit homme en cuissarde verte avance dans une bâche. Flic, flac, floc. Les vacances. Foule de touristes agglutinés, en paquets, en grappes, tous en même temps,
dans les mêmes endroits, automobiles partout. Monde en folie. À l'automne, on en voit, pataugeant en bottes de caoutchouc, dans la mer étale ou dans les champs boueux, glaneurs ramassant crevettes ou patates. Sylvia Plath aimerait se baigner. Mais attention au courant d'arrachement, danger. L'an passé, elle a bien failli se noyer. Danger à marée descendante. Les avertissements étaient pour les autres. Elle imaginait un bateau la sauvant, mais elle sait que son corps n'aurait jamais flotté jusqu'à Boston. Quelqu'un est mort. Mort à voix basse, à marée basse. Quelques minutes de silence. Dans ses poches détrempées, 2 photos. Papa et maman. Sur le rivage, une silhouette féminine se découpe à contre-jour. Le peintre remballe son matériel. 3 chiens trottinent en silence sur le brise-lames. Le capitaine d'aujourd'hui n'utilise ni sextant, ni boule de cristal. Connexion au GPS, au site de la météo marine, constellation mise en ligne. L'avant du bateau poussé par les diesels monte et redescend, traçant son sillon dans les creux entre les vagues déferlantes. Soc de charrue. La flottille des bateaux de pêche progresse dans la brume. Silhouette spectrale, réduite à des éclats lumineux. Intermittente virgule verte sur l'écran radar. Dans le bleu adorable, glacial et immaculé, la bise souffle. Une rafale soulève sable et débris de coquillages. Elle crache au visage. La plage abandonnée s'allonge à l'infini, s'étire sous la nuée. Des phylactères de sable jaune filent parallèlement au rouleau d'écume. Parole du vent. Sur la laisse de mer, chaque morceau de bois flotté, branche, palette ou planchette, chevron ou bastin, caisse ou cajot, raconte une histoire. L'ours polaire étale sa couverture blanche sous la voie lactée. Un voilier longe la côte, le skipper contemple les étoiles, le baudrier d'Orion. Les nuages se transforment en fumerolles rosées dans l'eau stagnante des bâches. Taches virtuelles glissant les unes sur les autres. Berk, Bathing Beauties. Sur d'autres plages, on attend, sans mot dire, les mains nouées dans le dos, les canots pneumatiques arrivant le soir, dans le noir. Sylvia Plath ouvre grand la fenêtre pour sentir le vent se glisser dans ses cheveux dénoués, caresse de l'air marin, parfum de l'océan. Long chemin vers la plage, la crique de sable blanc, la mer, le sable sous ses pieds,
son regard perdu dans l'éternité grise. Prendre le large, marcher entre les dunes, loin des regards, dans sa robe blanche et bleue. Immensité de la plage, camailleux de beige. Un troupeau de cumulus piaffe dans les flaques d'eau. Ralenti de cinéma, ombres et lumières passant sur les zoyas, bout du monde. Sur la digue, avec une craie du Crétacé, les filles ont soigneusement tracé une marelle blanche. Terre, ciel, bois, goudron, les 4 éléments. Le palais, poussé du pied, traverse les cases. Le vent d'ouest fait claquer le linge sur la corde. Les robes, à volant, virevoltent. Les enfants s'égosillent, penchés en avant, et son déséquilibre compensé en levant une jambe, petite Sylvia vise la 7e case. Saute et saute! Bravo! La voie est libre, la porte dans les nuages va s'ouvrir pour accueillir la fillette. Just behind the rainbow, paradis des mouettes. Demoiselle, au prochain palais, au prochain lancer, au prochain pas chassé, saute, tu iras au ciel. Passe, passe, petite passe, la dernière restera. Marelle effacée, numéro délayé dans la pluie, dans le temps. Sylvia a grandi, épousé un poète à Londres, est revenue, puis a disparu. Le plaisant écho des souliers vernis résonnant sur le macadam de l'esplanade a évolué en ondes minuscules, inaudibles, s'aplanissant, s'éloignant dans le temps. Ligne de Bécassot, parallèle à la côte, avançante et reculant. Un chien aboie dans leur direction. Le bruit des vagues est plus fort. Un cerf-volant jaune doré se reflète dans les yeux noirs d'un garçon. Cerf-volant planant entre moutons d'écume et merveilleux nuages, blancs et blancs. Marée basse, vers les rouleaux lointains, torse et pieds nus, en short noir, le garçon court sur le sable compact, crevassé de ripple marks. Ses pieds claquent sur le sol dur. La brise effleure ses épaules. Il cisaille les flaques, soulevant des gerbes d'étincelles, luisantes et colorées. Le soleil couchant et un sourire angélique éclaire son visage. Il accélère en approchant la mer. Il pénètre en levant haut les genoux. Cœur cognant, le garçon tombe sur le ventre. Main levée, il brasse l'eau, puis se retourne. La mer le berce. La mer l'apaise. Promenade. De Berck à Merlimont et retour par la plage. L'artiste a loué une chambre à l'hôtel Bellevue sur l'esplanade. Phoque à l'horizon. Sylvia Plath caressait l'idée de s'embarquer pour la pêche, mais sans autorisation du préfet maritime. Aucun capitaine n'a voulu d'elle. Femme, poète, déprimée.
crabes morts dans une coque, noyés ensemble. Appel de détresse, SOS, fosse commune, fosse sous-marine, océanonox. Le soleil disparaît, lui aussi englouti. Tout comme Vénus, la pluie naît de la mer, tombe sur la terre, s'infiltre en elle pour rejaillir en source. Et tout recommence. Merci beaucoup. Alors, ce poème intitulé Plage de Berck est un poème inédit. C'est seulement la deuxième fois que je le lis en public. La première fois, c'était juste après l'avoir écrit en 2022 au Palais des Beaux-Arts de Lille, où est exposé ce tableau qui a été peint en 1877 par Ludovic Napoléon Lepic. Merci.